Enw i yw Lleugi Angharad Rhys. Fi ar brentisiaeth cynhyrchu Lefel 3 gyda'r BBC yn yr adran newyddion. Fi o ardal Llambed yn neud Ceredigion yn wreiddiol. Fi 2 flynedd allan ysgol. A yn y 2 flynedd diwethaf fi wedi bod yn gweithio teithio am yr ail. Nes I weld y cyfle yma gyda'r BBC a ni fel fi eisiau datblygu gyrfa, so oedd e yn gyfle ffab I ddechrau gyrfa. Mae wastad ddiddordeb I bod gyda fi. Fi wastad wedi bod yn cymryd rhan yn eisteddfodau gyda'r ysgol a gyda'r clwb ffermwyr ifanc hefyd. Fi hefyd wedi bod yn gwneud tipyn o waith theatr gyda theatr fan yn bach lan hyd nawr. So fi'n credu hwnna sydd wedi tanio'n ddiddordeb I wedyn yn y diwydiant teledu. So ers dechrau, fi wedi bod ar news desk. So nhw sy'n casglu'r prif newyddion a wedyn nhw'n rhannu mas i'r outlets I gyd. So fi wedi bod fyna yr wythnos gyntaf, pythefnos gyntaf de. A ofyn I fi wedi bod yn gwneud lot o gysgodi. Pobl yn gweithio, fel yr enghraifft fi wedi bod mas gyda gohebydd dwywaith nawr ar 2 stori wahanol. Gwylio sut maen nhw'n recordio a casglu'r defnydd I gyd a rhoi am I becyn. A nes I hefyd ystod mewn yn plea hearing mewn Crown Court yn Abertawe. A nes I ysgrifennu byline cyntaf yn yr pythefnos cyntaf. So ie, mae'n gweithio exciting. Ydw, fi yn, achos mae jyst, fel ydych chi'n gyfle I adlewyrchu ar beth fi wedi bod yn gwneud yn y BBC. A mae pethau yn yr office hefyd yn gallu yn ffwrlon iawn hefyd, so mae'n neis gallu mynd dod rhywle arall I gwblhau bach mwy o waith ysgrifenedig a pethau. So, ie, sa'n fi yn yr rhan. I fod yn onest, sa'n siŵr iawn, mae'n mynd I ddibynnu sut mae pethau'n mynd ar y brentisiaeth. Yn amlwg fi'n gobeithio ar ddiwedd brentisiaeth byddwn ni'n gallu cael swydd llawn amser o fewn y diwydiant. Ble bynnag byddai wedi ffafrio yn ystod y brentisiaeth.